mil ema kahtleb mõistuses või löödu lupsab vette ning otsitava asemel saad ette silma pette. Nii kummalisi tagamai, et kas või kurat võtku, on iga hullus rõõmuks vai, kui koos ta hoiab sõpru. Võib küsimusi tekkida, kuid ootama peab vastus, sest meelest läheb sõbrapull või iseenda matus. Kui kogunenud kokku, paras kogus segasei, kel meeldib kasutada kummalisi esemeid. See on meie hullus üle ilma kuulus. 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 Et irduks kilo kaloriid ja pumpaks verda ort. See tegelikult suhtlus on ja mitte lihtsalt sport. No oli kena üritus, kuid sisse pall ei lähe. Ja see on meie hullus, kõik halbeid meelest lähe. See on meie hullus üle ilma kuulus. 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 See imeline harrastus on hoopis elustiil. Ja kedagi ei huvita, et põõsast hõikab siin. Tal serviti või lapiti kui muudki targutust, sest iga inimene kogu enda kogemust.